Le soleil se lève sur les terres de Gbassi, baignant la savane d'une lumière de feu. Bioguera, prince Wassangari, observe l'horizon avec une détermination inébranlable. Habitants de ce village, écoutez. L'ordre de mobilisation générale est arrivé. Vous devez fournir des hommes pour le service militaire. Par ordre du gouverneur, tous les jeunes hommes doivent s'engager dans l'armée. C'est obligatoire. Les Français exigent que les jeunes hommes partent se battre pour une guerre qui n'est pas la leur. Je refuse catégoriquement d'abandonner mon peuple. Sous le grand baobab sacré, les chefs de terre se réunissent pour prêter serment. Que la protection des dieux soit sur ces armes. Les guerriers s'élancent sur leurs chevaux, formant une armée redoutable. Cachés dans les hautes herbes, Bioguera et ses archers attendent l'ennemi. Le fracas des fusils répond au sifflement des flèches empoisonnées. Blessé mais fier. Le champ de bataille s'apaise, mais l'esprit de résistance demeure. De nos jours, le souvenir de Bioguera inspire encore tout un peuple. Dans la pénombre des forges, le métal rougi par le feu est martelé avec vigueur. Les femmes du village préparent soigneusement le poison, extrait des plantes locales. Chaque flèche est trempée dans la mixture mortelle pour assurer la victoire. Tiens bon. Vise le centre, jeune homme. La précision avant tout. Une flèche siffle dans l'air et frappe une cible en paille au centre. Les villageois brûlent les registres fiscaux imposés par l'administration coloniale. Une insurrection à Cotonou. C'est absolument inacceptable. Je ne tolérerai pas cela. Des colonnes de soldats lourdement armés partirent vers le nord. Un éclaireur de Bioguera observe l'avancée ennemie depuis un arbre imposant. L'éclaireur glisse rapidement le long du tronc pour aller prévenir son chef. Sire, les éclaireurs ont confirmé leur position. Ils avancent vers le nord, mais leurs flancs sont exposés près de la rivière. Nous devrions frapper avant l'aube. Alors voici le plan. Nous allons les attendre ici, derrière ces rochers. Quand ils atteindront ce point, nous attaquons par les flancs. Le village de Gbassi semble abandonné, mais chaque mur cache un guerrier. Les soldats français avancent prudemment entre les cases de terre. Le moment est venu. En avant. Une pluie de flèches s'abat sur l'avant-garde coloniale. La fumée des fusils Lebel envahit soudainement l'espace. Les guerriers de Bioguera surgissent de nulle part
pour engager le combat rapproché. Fidèle à sa tactique, Bioguerra ordonne de se replier vers la brousse épaisse. Où sont-ils passés? Espèce d'incapables! Trouvez-les! Trouvez-les! Ça va aller, mon frère. Mets ça sur ta blessure. Ça va soulager la douleur. Ça devrait aider. Repose-toi maintenant. Nous aurons besoin de toi. C'est ici, la cachette du roi. Il est dans l'ombre. Guidés par le traître, les troupes françaises marchent en silence vers Baoura. Au petit matin, Bioguerra réalise que sa position est encerclée. La liberté n'a pas de prix. N'a pas de prix. Les derniers cavaliers Wasangari lancent une charge héroïque contre les lignes de fusiliers. Les premiers canons français tonnent, pulvérisant les rochers de Baoura. Vous êtes mon prisonnier. Plutôt que de finir enchaîné, il se jette dans la mêlée pour une mort glorieuse. La bataille s'arrête brusquement, laissant place à un silence pesant sur la colline. Les soldats français retirent leurs casques devant la dépouille du lion Gbassi. La nouvelle arrive au village et les chants de deuil commencent à s'élever. Un vieux conteur réunit les enfants pour leur raconter l'histoire du roi qui a dit non. On dit que l'esprit de Bioguerra rôde encore dans la savane du Borgou. Aujourd'hui, son nom est gravé dans la pierre et dans le cœur des Béninois. Une jeune écolière béninoise regarde la statue du héros avec fierté. Un devin trace des symboles ésotériques dans le sable fin pour lire l'issue de la guerre. Le prêtre applique une pâte sacrée sur le torse de Bioguerra pour le rendre invulnérable. Les guerriers plongent leurs mains dans un pot de teinture indigo en signe d'unité. Les combattants exécutent une danse rituelle pour monter en transe avant l'assaut. Suivez-moi, approchez-vous du ravin. Dès que l'ennemi s'engage dans le défilé, des rochers commencent à rouler des cimes. Les deux armées se rencontrent dans le lit asséché de la rivière. Une flèche enflammée déchire et brûle l'étendard porté par un sergent français. Les guerriers utilisent les énormes troncs de baobab comme boucliers naturels. À travers la fumée, Bioguerra and the enemy commander meet eyes.
À travers la fumée, Bioguerra et le commandant ennemi se rencontrent les yeux. Pour couvrir leur fuite, les résistants ont mis le feu à l'herbe sèche. Sous la lune, des chevaux traversent le fleuve Niger pour échapper à l'encerclement. Les troupes françaises progressent péniblement dans les rochers escarpés. Bioguerra vérifie son carquois et se rend compte qu'il ne lui reste que 3 flèches. Arrivé au sommet, il se retourne et fait face à 100 fusils. Bioguerra pousse un cri de guerre qui semble faire trembler la montagne. Il décoche sa dernière flèche vers le ciel, comme un défi aux dieux. Le temps s'arrête, alors que les balles sifflent autour de lui. Une éclipse soudaine plonge le champ de bataille dans l'obscurité. Les troupes coloniales restent immobiles, saisies par une peur ancestrale. La reine-mère s'assoit par terre, signifiant que le pilier de la nation est tombé. Dans l'imaginaire populaire, Bioguerra se transforme en lion pour veiller sur le Borgou. Un feu est allumé sur sa tombe symbolique et ne doit jamais s'éteindre. Des décennies plus tard, des enfants apprennent son nom dans les manuels. La statue du héros à Parakou brille sous le soleil de midi. Pendant le festival de la Gani, les cavaliers lui rendent hommage. La caméra s'élève au-dessus des hautes herbes, montrant l'immensité du pays. On entend le vent murmurer son nom à travers les feuilles de karité. Le vert, le jaune et le rouge flottent fièrement, héritage de ce sacrifice. L'histoire se réinvente à travers les images du futur. Un agriculteur cultive son champ où la bataille a fait rage. Les noms des héros oubliés défilent sur un fond de tissu traditionnel. Mon peuple est enfin libre.